Liurai Karketu Dili hamutuk ho lia-na'in sira ofisialmente simu Roberlin Ramelau ho serimónia kultura Timor nian. Serimónia ne'e hala'o atu fó matak malirin ba ró ne'e rasik, antes hetan bensaun husi uma-kreda hodi hala'o operasaun. Atividade ne'e akontese sesta ne'e iha Portu Dili. Serimónia kultura ne'ebé mak hala'o hanesan oho fahi boot ida, manu tolu, bua malus, osan-mean ho mutin, halerik ho manu-raan no fahi raan ho nuu-been. Iha serimónia kulturál ne'e, lia-na'in Liurai Karketu, Pio Ataide dehan, dezde uluk, avó no bizavó sira mak simu ró tama mai Timor. Hafoin Timor-Leste ukun an, oras ne'e iha ona ró rua mak Berlin Nakroma ho Berlin Ramelau. Depois de ita Timor hetan liberdade totál, hodi sai hamriik hanesan nasaun iha mundu, maski di'ak, ita naran boot iha mundu. Molok ida-ne'e mai, ita iha Nakroma, Berlin Nakroma. Prontu, ita-nia governu, ita-nia estadu, sira ita meius oinsá bele aumenta tan armada ba ita-nia nasaun, bele estadu, governu, ho nasaun ba ita, fó tan ró ida hanaran Berlin Ramelau. Molok ita bá sira ró, ne'e antes ne'e, governu estadu prepara ró ne'e para fatin. Ita bá sira. Kuandu ró ida mai, mai para fatin, governu baru buat tinan rua ka tinan tolu rua. Ró ne'e sei inaugura husi governu iha segunda, loron 13 fulan Dezembru ne'e. Tuir planu, ró ne'e sei hala'o primeiru operasaun hafoin inaugura, no mós ofisialmente operasaun ba Oekusi iha tempu badak. Partisipa iha serimónia kulturál ne'e mak Prezidente Portu Dili, Prezidente Fokal Primeiru, ho kru ró Berlin Ramelau no funsionáriu Aportil tomak, no mós seguransa husi Unidade Polísia Marítima, Forsa Defeza Navál, inklui komunidade ne'ebé hela besik iha área Motael. Sisto Mendonça, José Coa, STL News.